Dziko la Malawi silili lokha pa ntchito yoonetsetsa kuti nzika zake zikupeza phindu lokwanira kudzera mu ulimi. Maiko enanso oyandikana ndi ena akutali nawo ali kalikiliki kufuna kuti zokolola zawo zizifika pa msika omwewo umenenso dziko la Malawi likuyang'ana. Ichitu nchifukwa chake timaona katundu wambirimbiri wopangidwa kuchokera ku ulimi akufika mdziko muno kuchokera m'maiko akunja. Izitu zikutanthauza kuti maiko ali pa mpikisano oonetsetsa kuti zokolola za nzika zawo ndi zimene zikuchita bwino pa msika. Ndi zosachita kufunsa kuti nzika zambiri za dziko lino komanso maiko ena ndi zokonzeka kupereka ndalama zabwino pogula katundu osiyanasiyana amene zikuona kuti ndi wapamwamba. Ichi nchifukwa chake makono nkhani imene ili mkamwamkamwa pa zaulimi ndiyoti ulimi usamathere kumunda. Zokolola zathu zizipangidwa kukhala katundu wina wapamwamba. Mkaka wochokera ku ng'ombe zathu tiukonze ndi kuyika m'mapaketi apamwamba kuti udzipereka chikoka kwa anthu ofuna kugula. Tipange katundu osiyanasiyana wochokera ku mkaka monga yogurt. Zikopa za ziweto zosiyanasiyana nazo tizikonze ndi kupangira katundu wapamwamba monga nsapato komanso malamba. Tikatero katundu wopangidwa mdziko muno atha kumachita bwino pa msika m'mayiko osiyanasiyana. Ku Linde Farm ku Likuni m'boma la Lilongwe ntchito za ulimi osiyanasiyana zili mkati. Tikuzindikira kunena kuti no, ulimi nde ndi komwe kuli chuma. Kuno kwathu Malawi tili ndi nthaka yabwino kobasi, tili ndi malo abwino komanso kuthekera ndi kwakukulu. Ndiye pano pa Linde Farm chomwe tikupanga nchoti tikupanga ulimi ndithu wa nkhuku. Tili ndi nkhuku za mati Sasso broilers, tili ndi mbuzi, tili ndi nkhosa, tilinso ndi nkhumba. Komanso tikupanga ulimiso wa nsomba ndithu. Ndi mogwirizana ndi azibale athu amene akukhala ma communities muno, tikuthandizana kupanga ulimi umenewu. Tikuthandizako kulemba ntchito anthu osiyanasiyana, ena a temporary, ena a permanent. Nginethemba. Ngiyethemba bantu bakithi ukuthi namhlanje nonke senibonile ukuthi lo kusondana kwenu nodwa ngeke kwanisangana. Ngempela lokhu kusondana kwenu nodwa kufake isitha senu phakathi kwenu. Okungenani mfowethu sihlale phansi sikhulume. Mntakababa, sihlale phansi. Okungenani mfowethu sihlale phansi sikhulume. Thina nawe. Kunokuba sihlekwe isizwe ngesizwe. Abantu emhlabeni. Kunokuba sihlekwe isizwe ngesizwe. Noma besizwe bengayikhulumi indaba yethu. Kodwa abantu madoda abezizwe ngeke bayiqede. Sihlale phansi, mntakababa. Masomphenya ndi akuti pakutha pa zonse famuyi izidzapanga katundu osiyanasiyana ochokera ku ulimi wa ziweto ndi zipatso zosiyanasiyana. A Christian Chikalimba ndi amene akuyendetsa ntchito zosiyanasiyana pa famuyi. Kutsogolo kuno tikubweretsa mashini osiyanasiyana okonzera nyama zathu komanso ena opanga in terms of packaging kuti tizitha kutulutsa kunja kwa dziko malingana ndi misika imene tapeza kutali kutali. So all that is in process. As you've seen around, sitinamalize famu yathu ino. Tikuyikabe zinthu zosiyanasiyana, ma structures ambirimbiri. Ma structures amene tikubweretsa panopa, aliyense akhala ndi ntchito zake zosiyanasiyana. So we still have a team of yeah, particularly for research, imene timafufuza kuti On the market, chimene akufuna anthu ndi chani, be it mdziko momuno, kunja kwa mayiko. Tili mahotelo ambirimbiri amafuna locally made zinthu, koma zimapezeka zokuti mukafukufuku wathu tapeza zokuti even something as little as usipa tikupanga import from our neighboring countries like Zambia. So tinakaphunzirapo ziwiri zitatu through ma consultation meeting osiyanasiyana amene amachititsidwa ndi Ministry of Agriculture ndi alangizi osiyanasiyana, kuti titha kumapanga zinthu zosiyanasiyana kuonetsetsa kuti katundu amene tikupitisa pa market ndi wa quality imene akufunikira, komanso osiyana ndi anthu ena amene akupanga kale. So all that, as Linde Farm, taziyika, tazipanga include, ndi kuti pamene tikuyamba kugulisa kapena kuyika zinthu zathu pa market, tikhala tikupitisa katundu osiyanasiyana. Tsono alimi ambiri akhala akudandaula zakusowekera kwa misika ya phindu ya zokolola zawo, koma Achikalimba akuti vuto sikusowa kwa misika ya phindu mdziko muno. Pali makampani ena kapena alimi ena amene anapanga dominate pamsikapo, so the market is there, komano tili ndi ma players ena amene anapanga monopolize msika uja. So ife as Linde Farm tinayesesa going beyond mmene palili kale. Tinapanga through ma research osiyanasiyana involving other commercial farmers, komanso alangizi aziweto, alangizi azaulimi in general, amene anatitsegula maso kuti iya, mdziko muno market iliko yambiri, koma chomwe chimasowa ndi value addition, komanso kuti kuthekera kokuti kuchotsa paminda pathu paja komanso kakumana kukapezana ndi ansika. In short, tinene zoti there is not enough information imene imapitisidwa kwa alimi aung'onoang'ono komanso akuluakulu okhudzana ndi za market. That's why timapezeka zokuti tikunena kuti the market yadzadza kale ndi ma players ena osiyanasiyana, chifukwa uthenga wokuti anthu atha kumagulisa ziweto zawo kapena kumsika wa mkaka wotere sumapita mokwanira kwa alimi aja. That's why timapezeka zokuti ndi anthu ochepa amene ndikuwaona ali ma players apamsika paja. Ntchito za ulimi zimene zikuchitika mdziko muno zayamba kale kupindulira anthu amene akuzichita, kupatula kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ena, makamaka achinyamata. Famu imene ili ndi ziweto monga ng'ombe, mbuzi, nkhosa, nkhumba, nkhuku komanso mbewu zosiyanasiyana ingaperekedi mwayi wa ntchito kwa achinyamata ambiri. Koma pamene famu ikufunanso kuyamba kupanga katundu wapamwamba kudzera mu zokolola, ndi anthu ankhaninkhani amene angalembedwe ntchito. Izitu zikusonyezeratu kuti pamene anthu kapena boma likukhazikitsa mafamu ambiri, chiwerengero cha anthu amene angamapeze ntchito chithanso kukhala chokwera. Ukutu ndi kuthetsa umphawi kudzera mu ulimi. A Aubrey Lindeire ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Linde Farm, ndipo akutsimikiza zakuthekera kwa ulimi kupereka mwayi wa ntchito kwa nzika za dziko lino. Tiyang'ana ndithu achinyamata onse amene tikuwanena kuti akusowa zintchito, ambiri mwa iwo ndi ali ndi ukadaulo wa kasamalidwe ka nkhuku, ena anaphunzira za kasamalidwe ka zinyama zosiyanasiyana, mbuzi, nkhumba zimenezi. Alipo achinyamata amene, chifukwa si onse achinyamata amene ntchito zomwe akuzisowazi zili ku mabanki kapena kuma insurance companies kapena kuma ma factory. Ambiri mwa iwo ali ndi ntchito zone, ali ndi ukadaulo onena kuti no, akhoza kubwesa luso lawo pa famu ngati panopa, masamba amene tikulima panopawo, mbuzi zomwe tikusunga panopa, even ngakhale ulimi wa nsomba omwe tikupanga panopa. Tili ndi achinyamata ambiri ona kuti no, tikuwapasa mwayi ona kuti ndo tithandizeni apa, malo ndi amenewa, ntchito ndi imene, tithandizane. Ndikuti ntchito pamenepo tatani, tapasana ntchito. Ndikuti pamenepopo ndikuti dziko lathu pang'ono pang'ono likuyendanso. Ndikuti ngati ndikuti Linde Farm ngati itatenge achinyamata 10 pamenepo, ndikuti tapungulapo pamwayo pamenepo eti. Yeah, ndikuti no, ife ndithu ndi cholinga chathu chonena kuti no, pamene famu ino ikukula, tithenso kupasanso mwayi kwa achinyamata ena amene akusowekera malo amene angathe kukalowa nawo ndi kupereka luso lawo. Ndi ndithu Linde Farm ikhulupirira kunena kuti no, pang'ono pang'ono titha kuthandizira ndithu kuti no, ntchito zipezeke kwa achinyamata, dziko lathu lithe kusunthanso pang'ono pang'ono pang'ono. Pakadali pano pamene tikamba panopa, tili ndi achinyamata angapo amene atithandiza pano. Pali ena amene akusamalira pamalo pano, pali anthu ena, pali achinyamata ena amene akuthandizira nkhani ya security ya, pali ena amene akuthandizira kuyang'anira zinthu zosiyanasiyana panopa, mapampu amene akuthirira madzi panopa akufunika ndithu achinyamata amene ali ndi ukadaulo oyang'anira zinthu. Zonsezi ndithu nde pang'ono-pang'ono tikuona kuti no tikutukula, tikutukulana nawo. Pamene ife famu ikukula, iwo ajaso nawo sazikulanso pang'ono-pang'ono. Zikamatha zaka zingapo zomwe zikubwerazi, akhale ikhale ndithu famu yonera kuti no ili ndi anthu amene akuthandiza kugwira ntchito pamalo pano, anthu amene miyoyo yawo ikutukuka chifukwa choti ali pa famu pano. Tikufuna tione famu yoti Linde Farm yoti yapanga produce nkhumba, mbuzi, nkhosa, komanso ngakhale nsomba zomwe titamathe kudyesera dziko lathu lino, komanso ngakhale kutulusa kunja kwa dziko lino. Ndiye tifuna kuti no tione famu imeneyi ikupanga zimenezi, komanso famu indani yakale kuti ikuyenera izizidyesera yokha. Ndikuti china chonse chomwe chikuchitika panopa chikuyenera kuti no zokudya zipangidwe produce pompano, kuti kudyesera madzi. Panopa tili nawo kale madzi, ndi madzi tikuchosa pompano. Sitikugwiritsa ntchito madzi a Water Board, tikugwiritsa ntchito madzi a pompano. Ndi nkhani ya mapampu, tayika ma solar panels, tikuwunikira, komanso tikutha kuthirira ziweto zathu. Fish pond kumene kuchako madzi akuchokera pansi, underground water. Ndi tifuna kuti no ikamatha zaka zingapo zomwe zikubwerazi, tithe kuona a fully fledged farm is self sustaining, yoti china chilichonse chikuchitika pati pompa. Ndiye muona kuti no kunkhuku, kunkhumbazi, kunkhosazi, mbuzi, tikuchosako manyowa. Manyowa aja akutidyesera garden yathu ya kabichi. Pamene tikukhala tikuzala, tikukhala kabichi komanso ndi mbewu zina zina. Mbewu zimene zija zizidyesa zinyama zomwezi. Zinyama zija zitipasa chani? Zitipasa manyowa. Manyowa aja tidyesera ku mbewu zathu zija, tidyeseranso ku orchard yathu, kuti noja ndi zipatso zomwe zikuyenera kuti nonso zidye nawo ndithu manyowa ajaso. Zipatso zijaso zikubweranso, zikudyeseranso nyama zathu zijaso. Apa tindi ulimiso wa nsomba. Ulimi wa nsomba ujaso ndikuti nonso kumene kujako nsomba zija zikamachoka mmene muja, zina tikuphatikiza kupanga feed yachani, ya zinyama zathu zija. Komanso ndikuti pamene tikukolola nsomba zathu zija, madzi amene tikuchosa pa fish pond paja, madzi aja tikuaponyanso pachani, pa garden yathu. Ndikuti tikuponya mmasamba mmenemu, tikuponya kocha tikuja. Ndikuti madzi ameneja ali ndi fertilizer kale ndi kale ochokera ku nsomba zija. Ndikuti imeneyo ndithu ndi cycle ndithu yonera kuti no famu iyi ikuzidyesera yokha ndithu, zidyesera yokha pang'ono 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 choncho. Tsopano pali anthu ena amene akudikirabe kuti apeze ndalama zambiri, apeze malo aakulu, komanso mwina adzapume pa ntchito asanayambe ulimi. Alindeire akuti ndi malo ochepa chabe komanso masomphenya, munthu akhoza kuyambapo ndi kutukuka pa ulimi. Paja timanena kuti no ulendo uliwonse umayamba ndi step. Ya, step ndithu iyambikepo ya. Ndinu kwathu kunoko ndithu anthu ambiri tili ndi kuthekera, komanso tili ndi, tikhoza kuti access, tikhoza kupeza malo ena ake. Ena afe tili ndi malo onena kuti no ama kuti makolo anatisira. Ena afe tili ndi danga lopeza malo angachepe motani. Ndino kwa ife ndi chilimbikitso ena kuti no step yoyambirira, titenge step yoyambirira. Ngati pamalopo tingathe kupanga ulimi wa nkhuku, tiyeni tipange timakola, nkhuku zilowemo. Yeah, cholinga sichonena kuti no ikamatha, chikamatha chaka papezeke kuti pamalo chilichonse chatheka, apa pali ulimi wa nkhuku, apa pali chakuti chakuti, koma tiyambe pang'ono pang'ono. Linde Farm sinangoyambanso lero ya. Linde Farm ndithu yayamba miyezi ingapo yapita musi, moti panopa tikuyankhula pano, munthu mwatha kuona nokha kuna kuti no tidakali ndi zintchito zingapo zomwe tidakagwirabe panopa, sitinamalize ya. Koma tikutani ndithu, tikusuntha pang'ono pang'ono pang'ono. Ndi kwa ine ndithu ndi chilimbikitso kwa anzathu ena onse amenenso ali ndi zolinga zona kuti no kapena mwina ntesako ulimi, ayambe ndithu, asadikire kuti no iye ndipezeke mamiliyoni kaye kenako ndizayambepo, kapena ndipezeke chimalo chachikulu kaye kenako ndiyambepo. Iye ayi ndithu, tiyambepo ndithu pakangachepepe kamene tili nako, malo angachepe amene tili nawo, tiyambepo ndithu kaulimi. Tipange kakhola, tiponye tinkhuku mmene muchamo, tikasamalira mmene muchamo. Nkhuku zomwe tayamba nazo leroli, ikamatha 6 months sizikhalanso mumuja. Katimba tiyamba ndi nkhuku 4, ikamatha 6 months ndithu iyayi nkhuku zizifika zili pa 10 kapena 20 ndithudi. Ndi ineyo ndithu kwa ine ndi chilimbikitso chona kuti no teteni tiyambe pang'ono pang'ono. Ikamatha 5 years tiona ndi kuti tafika pena pake. Tinakamba za mwayi wa ntchito umene achinyamata ena apeza kudzera mu ntchito za ulimi zimene zikuchitika kuno. Anyumeri Banda ndi mmodzi mwa achinyamata amene akuti kupanda ntchito za ulimi zimene zikuchitika pa Linde Farm, bwezi ali lova. Phindu limene ndalipezapo kudzera ku famu imeneyi, ndikusiyanitsa ndi imene ndali kumbuyoku. Sindinali pa chiyembekezo chimene ndimakhala nacho. Kudabwera famu imeneyi, pano pano ndikukhala ndi chiyembekezo ndi moyo wodalira pa ine ndekha kubwera kwa famu imeneyi. Ulimi inde ndi wopindulitsa, komatu kuti ziyende mpofunika kusamala komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono zamalimidwe. Kuno makola a ziweto monga mbuzi ali mmwamba ndipo ndowe zimagwera pansi osatsala mukhola. Abanda akuti mtundu wa makola umenewu ukuthandiza ntchito yotolera manyowa amene akuthandiza ulimi wa mbewu zakumunda pa famu pomwepo. Mtundu umenewu wa makola ali mwamba, ubwino wake tumene kuti mkhola mmene mumakhala kuti clear chifukwa cha manyowa amene amagwera pansi. Kuipa kakauti lili musi, timakanikana kuchosa bwinobwino manyowa chifukwa mumakhala umve kwambiri, koma amwamba imakhala ndi space yabwino kuti manyowa amagwera pansi. Yes, kuti tikafunanso kuti tipezekonso mwayi wa manyowa, timatenganso mutani mosavuta. Zambiri zakhala zikukambidwa za mmene ulimi ungathetsere umphawi mdziko muno. Powonjezera apo, ndipereka chitsanzo cha kuti anthu ali ndi kuthekera kopanga ulimi, malo ali nawo po, komano chimene akusowekera ndi capital in terms of monetary. Kuti akabwereke ndalama ku banki ndizovuta chifukwa chokuti ma rate athu ndiokwera kusiyana ndi maiko anzathu amene ulimi akupita nawo patsogolo. Tipeza kuti kwa alimi olo kwa anthu amabizinesi ang'onoang'ono, the borrowing rate ndiyochepa, koma mboma kuboma lathu la Malawi borrowing rate ndi yayikulu kwambiri, zimene zimapangisa kuti anthu ambiri asakhale involved mu ulimi. So pamenepo timangopempherapo kuti ataonako kuti atsitsebe the borrowing rate kuti anthu ambiri tizikwanisa kupanga access ndalama zija kuti tipange mabizinesi athu osiyanasiyana. Ndikuona kuti there's a great deal of potential kuti anthu titha kutukuka patsogolo ndi ulimi. Patsogolo pathupo tikupanga ma fish pond. For us kuti tipange create a fish pond, we need a lot of money. Ndi anthu ambiri amene atha kupanga ulimi wa nsomba, because ulimi wa nsomba ndi umenenso ungapitise pambiri dziko pa chitukuko cha dziko lino patsogolo. Komano si anthu tonse amene tingakwanitse kupanga drill ma fish pond. Chifukwa chani? Ma finances ndi kupeza kwathu ndikoperewedwa, and the banks are there, anthu obwereka ndalama are there, koma kuti the rate yobwerekera ndiyokwera kwambiri kusiyana ndi maiko anzathu amene timapanga nawo compete or amene timafuna kuti titafikirapo. So boma litayang'anapo kumalo kumeneku kuti yayi, atapangapo, atatsitsabe at least the borrowing rate kuti apereke mwayi kwa anthu ambiri kuti atha kupanga access ma loan osiyanasiyana kuti apite patsogolo ndi ulimi wawo. Ndondomeko zabwino zinakhazikitsidwa kale, moti ena akhala akunena mobwerezabwereza kuti dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko amene ali ndi mfundo komanso ndondomeko zotsogola kwambiri zoyendetsera ntchito zosiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Ino ndi nthawi tsopano yoyamba kuchita zinthu zimene zingathandize kutukula miyoyo ya nzika za dziko lino kudzera mu ulimi.